Konat a-PS pen lo te nanglitum ke? Nelitum ke Dadhora PS pen. Dadhora PS pen di. Pu alangli ta kelang lo ma? Dadhora PS. Oh, pen lo. Te alangliphan arjuna lo, phang kechordun lo jo. Oh. Nangli ke konat pen a-PS lo? Neli ke dak Panbari PS pen. Panbari PS pen di. Nangli ke ladak phang kechordun lok lo. Oh, kalang lo tema. Neli ke bun keredun lo. Bun keredun pu ke de. Neli ke bun keredun. Lake nang lo. Lake itum sir J I Kathar nangkepingkhar ateng pensi pini bangphutin tame methang alongle along katiki ponji aphan kedo pejo ayera lapen kaselet pen kedodetji aphansi bangphutin kheti keklem nangji aphansi thanlo. Lasi pu alangli neliphan ta arjuna. Nangli ke nat pen lo ni? Neli he? Neli ke sisi alongsi cherapdun bom he seta a-PS abang ke Rongbongkha. Rongbongkha pen di. Rongbongkha. Nangli men chethan tha ni, nangli lapu-an sarpi ru lo setame pini ke nangli hemsi kedo nangji setame nangli pi apotsi kethurdun phlut pen nangli labangso aku lapen dak la-an akhelo pen dak Dolamara an nangli kevang ke. Toi the thini nangli ning alam chethan tha. Kalang lo bang sar ta klem nangji pu sar nangpinthan pen ta mesen lo. Ke hako pen ta klem e klem bom, inglong arit ta klemdun. Ke non abang ke khei aphan pu sar nangjapon lo, khei aphan ta klemlo. Anke akor kesong chot ta kali. Ako sai ta tiki nangji pu sar abang nangthan. Kaju mesen lo, lasi la sisi a-president atum nangpinkhat lo. Nanglitum ta heloving seta vangnot. Pini ke ladak Dolamara along le ilitum rit kenong asai klempon na pu sar nanghang lo, lasi nelitum ta heloving seta kevang lo. Ita. Jo, ana krom the seta arleng ta lu. Di. Non stop lo. To, okay. Ko ni ta son thak lo, na PS pen lo. Komat. Nangli chethan nang, na PS pen lo. Na PS pen. Neli ke ladak Panbari PS pen. Panbari PS pen di. Oh, to. Te ni nangli ke na pen na PS lo, mane nangli ke PR pu lo. Neli na, oh, neli hedi. Deithor PS pen neli Duarbagori Women Wing a-president ning lo. Oh. Athe non ke jo sar atum nangpingkhar ateng pensi nelitum ke aru rit nong chingdi klem nangji pulo, sar atum nangpingkhar lo, si nelitum non kadokave pen nelitum klem lo. PS a-secretary president dolo, lapen CC president dolo, lapen kadokave nelitum women pen anta dolo. Lasi non nelitum klempon bom lo. Lasi than nangji ke lahenlo, la kadokave la Karbi Anglong nelitum so-arlo atum aphan an sitame methang alongle jongsi do pulote lasonsi itum choklempon nangpo, chekipon nangpo, methang aso asang pen kecho si itum ning kangsam mati di. Athe dokan asang pulote itum kopilo ne kecho ta itum ning samse. Athe kopipi a pen tong ke, men tutu asang pen tong kebilo ne, kechinine, seta itum kachonam pen sitame itum kecho ta upai ave pusi itum kecho chot. Methang aso asang le dokok pulote itum chongchong te. Dokan asang tan ong le choche pu an. Lasi methang alongle jongsi do, methang abiri do pulote lason thaksi itum choklempon lote. Itum sok ta longpo, sang ta longpo. Lapen ason ason han ta daksi klang lapo. Han ta. Chonam nangnelo. Dak bonghom ta klangpo, han tharvo ta ho, mehendi ta ho, hanserong ta ho. Kadokave han ta daksi klang lapo. Ahen thirui pen chenglok ke. Choklemlo pulote daksi klang lapo. Non abang. Lasi methang alongle do pulote kadokave ta choklem rep nangpo. Bang sorkar pen kipi asang abang ke lake itum bang ipilo lake itum chodengdunlo hedi. Sitame halaso asang abang ke itum kecho ta i-ok ipran keme oi. Hala abang ke. Itum methang choklem asang pulote labangsi i-ok ipran ta me-i la. Hala abang ke. Athe halatum ke bang nangpilo. Athe sorkar pen nangpilo sitame hala ke i aningkan nangkang thim damde mati. Bang nangpipo, anut pen rin pho. Di. Nangli hem jongsi monit do pulote nangli rin kep bak longlok tahai. Anke hala monit avedet ahem pulote rin pho vet, ba inutvet adim, ba hinivet adim pulote latum achiklo kangthim dam ma. Damde chodorde mati. Lasi emethang ke chodorji, ningkan kangthim asok asang chepadoji pulote methang abiri bithung. Ahi bilongle jong choklem nangpo. Nalo. Nangli pen chethan tha. Neli men ke Honali Terangpi, neli Duarbagori along Women Wing a-president lo. Kachoro ni. Ko. Ko, nanglitum ke konat PS pen lo ne? Neli dak Panbari PS. Panbari PS pen. Nangli men? Jinong Tokbi. Lake sar J I Kathar nangpingkhat ateng pensi nelitum pini klemlo. Labang ke ning arongpik alam lo, non ephrang ansi. Mane Karbi atum ma Karbi akhei aphan aphrang si kangthurponji aphan laso asai kachotiki mate rit ke-en laheihui akam nangpingkhat apot mepiklo lapen choro parpiklo. Lasi non ove kimi atum aphan sitame lason nangkethanpon thek apot ke chorolo. Ansi neli lamthe ington kardom. Karbi Anglong arat atum aphan ta labangso channel pen nangli kepachiniji, nangli ning alam do, the the ning ningje do ma. Choro lo nangli neliphan kepachini aputhak apor ne biapot. Neli ke aphrangsi ke jalam le chethan tame sar aphan kechoro pi parpiklo. Pima la pini netum la Aru Ritnong mate laso chiklo kejut apor lo. Tame hako ha phusar phisar pen tame la rit kenong Karbi atum jitu aok apran chepareng mane ke la keklem kedam rit kenong ke ha tame sar aron bikang. Halaso aron pini arni netum la sar nangkethan pen ajok non netum keklem kechengdun thulong apor ove kimi nangkethan pon thulong apor ke akero pi parpiklo sar aphan, lasi non ove kimi tame labangso akam jitu sai ketiki abang ke kepan apor, kenong apor, karhi apor tame apor ateng klemdun pen pachun pon bom thek pote lake miyong chot akam lo. Lason thaksi methang Karbi, methang jutang jubat la ta isi kechirip kirim ponlo. Lalo methang pindeng chungpa kachinghon ason thotsi la kam anat tame itum paprang pon nai. Non la sar. Mate non la ove kimi atum ke rit kenong koson ma. Ke rit pu alam chinine atum ta do. Tame non sar nangkethan pen ajok non ove kimi atum nang chini pon thulo. Rit kenong pu alam aputhak. Lasi non rit kenong jok le hala sok ta chini pon nangji, dak sok, karjang, soksu, pipi amen do, lahai ta chini pon enai la ove kimi atum. Lahai tame kachini tang atum la ove kimi atum aphan than pon nai. Neli ke sok amen abang chinine, ta kachini atum than pon nangji. Laso sok ke, so chiklo si rotpo, so sok ke, so chiklo si rotpo. La ta le. Mane nangli ke sok amen abang ke la kachini dam dokoklo, kachini dam dolang. Dolang. Si labangso kachini damde ke komat lam, kopi apot ma pulote lapuson nangkeja, aphrang nangkeja abang avedetlo pu tong nangli puji ma. Kopi te nangli chini dam. Ahok lo, rit kenong pu ajat ke non netum ove kimi atum ke klem ponpedetlo jo. Kaprek kaprek akam si klem pon ronglo. Lasi sok amen abang chini damdedetlo. Tame non sar nangkethan pen ajok puthot netum non keklem pon thupo, rit ta enpo, to rit ta nong pon thupo. Ajat ajat sok amen an tame ove ban atum le kachini ason athak kachini pon thuji aphan bor-i ponpo. Non ke-ongdung akorte ingjir atum ke neli pen chematha ponlo he. Jitu Orunodoi, control along asang lahai si itum ning chepathe pon ta lahai atum guarantee ave. Oi nangbon chek tahai nangpi pone, nangpipe pone. Lasi poisa ta hatot dover ave. Lasi la jai sar nangkethan pon ateng ke la rit nong pon nangpo, sai chutuki ponvek nangpo, lake 100% guarantee do. Ili chorot longpo, chobi bongpo, methang sok ke apak ta nangthi abang avelo, cholongpo. Ta hala Orunodoi tang ho, kaprek kaprek abang ke long pone, longle pone. Kedamtang na pati nangchak pajume bom ta longle atum si hajar hajar. Lapen bang pharong bom banghini kethom long tahai. Lalo. Lapen chorot. Pu netum te phengplum kechor bom abang aphan arjum thulang. Oni, neli ahin pen, la Jiten Phangcho Jyoti President ahin pen nangliphan kardom pilo. Lasi nangli lapu-an sarpi-ru sitame pini labang la alanglitum bithe kadokave along kachetongdun pen nangli kam keklemdun kepangchengdun abang ke aputhak alam abang ke nangli Sar J I Kathar kapinkhat ateng pen nanglitum keklem pulo. Lasi laso aputhak alam pini ladak Orunodoi lapen Self Help Group atum ke bank kachituji aphansi arni arni ta kam kangdat. Aparty aparty kacheseng Self Help Group si nonke patherong. Si labangso aputhak alam bonta sai katiki asomar pen achor atum pen rit inglong sai katiki aphan pini kompiklo. Self Help Group si non abang ke patherong. Arni abang sorkar aphan poisa ketuji lapen ali kepadunji ba amethang ta ali longlo pusi chipule he. Ali pada ya klem long. Te laso aputhak alam pini Karbi Anglong alongle phelang along ke katiki abang ave, ingsamri ingsamdem, nampi namdur chiplang bom. Laso aputhak alam nangli ethe theni kethanji do ma? To kardom, neli pen kethanji pu helo. Karbi Anglong alongle neli ke sai katiki lok non pu anta. Lasi ha bihek pen non anta sai katiki lapen non anta neli sai tiki iri re kadokave pulo. Sarpi tanglo klemri non pu. Seta neli ke non son inglong arit klempo, aphrang ke neli ke neli si kedo, neli si neli po neli pa he. Soksu karjang si ke no. Haso ho soksu karjang nangpo chek si ipondet titi. Ako nempo non sok karjang klempo, karjang ajo pi doji ma. Bhendi, hepi, thengbon, hantharvo, bonghom, hepi, biri kadokave iponpo. Setame laso along jongsi kosong along mangsi kopi eji ma. Pulote chek le eji pute sok nongne aphrang chek iponpo ansi sok nongji. Akali le ponte thengpi si song along ke eji pute thengpi iponpo ansi sok nongji. Laso ateng pensi ako non neli Duarbagori Rongpi hem nanglelo. Hadak abang neli klemthu abangke dak ke Karbi Angsok sumeme. Chubok si keklem. Si chubok ari klempo, anaros si ke-epo. Anglong abangke anaros epo. Hako along aprek anglong abangke son thakthak chubok nongpo, rubor si eponpo. Ako alang asi along abangke anglong aprek anglong do-o, nelitum inglong alongle do-o pusi chek si ke-e. Lasonsi keklem, non ta nanglitum nanglang tame rubor ta bari hini do. Lapen anaros ta bari hini do. Lasi chek abangke pinang an do nelitum. Lasi non ke non ove kimi akai ke mo pen nangli pusonlo, Orunodoi, job card, self help group lahai chiki amat. Bang central pen ale kelong akam si self help group aphan nangkeklem. Self help group pen poisa loan pipo, latum abangke kisuman atum ke ale long. Sita ajahak atum neli kethen long ma ale longle. Ale longle mane poisa longjo pupo, hor ok han namdet. Emethang sai tiki kedetlo, emethang asok asang tha avedetlo. Laso loan ke-en apoisa pensi sang ta nampo, han ta nampo, jangthu pine nampo, chodet. Anke kitu apor ke ilitum Karbi hijan atangka keram ason kali. Nang sorkar keram lasonlo, atarik kopima. Tarik 10 jongsi kitu nangji te tarik 10 lo. Jongsi tarik 11, tarik 12 turong le pute, ako ale apoisa ta chipidun thu nangkok. Asut endet po. Asut endet. Lason lasi non ke anuttin ani marli ba non theklonglo, asorkar BJP asorkar nangdokok pen kechokche solangdo Karbi ta theklong. Sok sang ador keso pen danglok, anta kalilang. Self help group nangpaseng aren ma non self help group koson lo ma kacheplang. Aso bangpho atum ta bang hini si toklong chot. Bang kethom ke kepathi. Bang throksi dokok atum sita bang hini si tokpo. Hala anke aphai si ave tangdetlo pusi kepathi mandet. Laso abangke klemdunde dera emethang. Hadak sorkar long longji nong non longle longle noi. Emethang asomar aphai ko-an ma lake ahok pensi tok nangji. Lasi neli kechoningridun abangke Karbi Anglong asarpimar atum self help group keseng atum anta laso ketokdundedet asomar aphai chepakomdundet labangke kechokche-olo pusi neli matha. Lapen non ove kimi atum ke klemkle damde, apina nan aphan akhapo, pangdatpo, alangtum ke phone kethe nampo. La phone kethe langpo, kalili kalang lang. Mane abangke apinan aphan chirisi, komane risomar longdunji. Komane asarmar abangke konatne a-okarjang aphan vandet. Lasonsi ilitum Karbi Anglong ta ke-ong. Sai katiki lake matha thepinsi halai hai si klemrong. Lasi non ke Karbi Anglong pinso arlo kebi kethi ba women atum, self help group atum aphanta neli kechoningridun abangke methang longle do atum ke hepi ememe edet, chek ememe edet, kue ememe edet, lasonsi klem nang. Lasi son asai non rit kenong pu asai pusitame, dak kopima bang mo kue epo, lake pini chodet aphan di. Ove ove aphan. Chek le eta non nelitum ke isi pudamte so-arlo ke badu ahem lele, badu aso-arlo sitame inut akai anak. Sitame ove ove padoji ke kue ekang, chek ekang, thengpi ekang pulote thilot, jeneba neli le thilot ta, mo neli somar, mo neli somar ke nephi ke ekang, nephi ke klem. Ba ha nephu ahut athengpi lo, ba chek lo, akue lo pulongpo, lake isi anong dopo. Ahirjume ta dopo, anong ta dopo, lapen lahai asai ke non ke kechengdunthu kadokave, phiphu akai ahut abangke klempiklo. Sok keroi, jirsong akam. Lasonsi klemlo, sitame non ke klemkle, lasi non ove kimi Karbi atum elongle do. Kopi apotsi Karbi atum ha kehelo chongdar re. Ladak amethang alongle dokok ke-e kesong kaselet pulo. Hadak kedodam kali avelo. Avelo. Koson sale dopo, kithi dam kotolo. Kithi tang arpum ta nangchelele ta dolo. Lasi non kematha nang Karbi Anglong arat, Karbi atum kachematha nang ke methang longle esom nangpo. Non kecho aphan non longpo. Thengpi le e, chek le e, kuve le e, rubor le e ta ove ove aphan. Akai aphan. Lahai si klem nangpo. Bang ke nangpaluksonji si Karbi Anglong alongle pacheklemkledet lahai. Arni arni self help group apoisa kit loan kitu chejeng chejeng. Dak ke e por avelo, som por avelo. Lapuson si bang sorkar nangklemlo. Laso chinidun ra la endun pusita ale keklemji aphan si self help group atum non ba sopinso atum ta loan en en. Lahai anta ale aphan si klempon nangpo. Non mat hor ok chodet, isi pudamte hor nampo, ok nampo. Anke hala ke tikiji ke tiki kelo. Anke laso loan kituji ke tumo vepo. Chonghu chonghi lasonsi tupo. Lasonsi keduk ketheklong. Lasi neli pudam abang ke non pini penap pen ke, peneng pen ke keklem le kacharli pon. Keklem le kepa-ong pon, kecho abang pakom chot. Lapusonsi nangpo. Dei. Neli men ke Vosik Terangpi. Nelo Duar Bagori along women member lo si neli dobom. To, pu kam klembom hapu kelak lo bon ho kesang lo. Pu la Duar Bagori APHLC maiphu president aphan neli arju amlang. Lapen pu kelak lo bon tahai lo, pu alangliphan. Assam along ke, a district along ke Karbi Anglong henlo district kethenei. Tebon setame ladak Karbi Anglong along ke 10,434 square kilometer do. Laso angbong Karbi atum abang ke no Karbi Anglong longle thepik pusi ningjedun hurlo. Sitame Karbi Anglong along kedo methang hai phi phu. Ko-an pen ne arni kedodundet atum sitame pini alongle sai chotiki nang alongle avedet lason atum ta do-o la. Lasi kopi apotlo pute labang ke ilitum Karbi atum ta kisuman atum abang kedam chokche, keklem kedam chokche ladak. Kopi apotlo pute kedo abang chetrek voivoi. Labang chetrek voivoi vide nai. Kedamtang konone non ilitum Duar Bagori along theklonglo. Kaziranga along ta Karbi Anglong alongle lang pulo. Lapen non Sapjuri Borjuri along Borbenta along anta ilitum Karbi Anglong alongle lang pulo. Kopi apot pini parok aso atum lahai alongle nangcherai-et. Ili Karbi atum ke kedo kethirthe amatsi pini arni Karbi Anglong longle thepik pu chepu do sitame ilitum Karbi atum kisuman atum along ke alongle chet ta avedet atum abi ahem biti ma biti chikim vong atum ke kedo-o ta lalo. Lasi Karbi atum kedo nangji pute ilitum Karbi atum kedo nangji pute ilong adim dosi alanglitum ladak permanent mo aso asu mo mo aphan sitame kedo kethirthipji aphansi chelang nangji. Ladak ilitum havar enlo, ningkan isi hini havar cho-en pen mo aningkan kaprek lote ahavar ta belek enpo, dak pen katlipo, lason abang ke kalidet nangji. Athema hala nampi keparun tang ajo abang ke bang keche kebe aso atum abang si ako nangdodunbom. Laso ajoine si pini Karbi Anglong along, Karbi Anglong along alongle thepik pusitame kechipudam therak keme. Pen kesorsar dampo alam kali, ilitum Karbi Anglong, Team Karbi Anglong a-CEM mate keningjedam isi chokchepik do. Ta puthan te. Alangli lupiklo ladak angdeng alam ningjedam. Kopi apotlo pute Karbi Anglong alongle ke 1952-51 aningkan pen ke survey, Indian survey, Assam survey pen ta alongle masi 10,434 square kilometer avelo. Sitame Karbi Anglong a-CEM keningje abang ke 12,000 plus dokok pusi alangli ningjero. Kopi pulo la? Laso alongle ke la-an si dokok pu. Sitame alangli abang ke keningjedam Karbi Anglong alongle kon-etlo pu abang kisuman atum kipu ponlo he. Sitame pini 10,434 square kilometer lo ha kecheng pen Karbi Anglong alongle adang ke. Sitame Nagaon district nang-enlo. Meghalaya state atum nang-enlo. Nagaland state atum nang-enlo. Lapen ike ihi Golaghat district nang-enlo. Ante la-an aphi sitame Karbi Anglong alongle la-an dolang ma? Pen kiri set a-CEM pute Karbi Anglong alongle abisi dokok setame ningjeje. La-an alongle dokok pu ningje. Puta kali kepatu thuji Assam government aphan ba Indian government aphan kepatu thuji. Abisi dokok setame nelitum Karbi Anglong alongle la-anvet pusi puji. Ante non ke abang ke che ke bi aso atum abang ke la CM lam keningje kechokche ajoine si kisuman along abang ke abisi dokok tang ho. Abisi dokok ponte Assam alongle lo, Meghalaya bo, ason nangpo pon itum alongle lo. Arunachal, pilo, Nagaland ason nangpo pon itum alongle lo. Lake abang nangkechikrong lun joike pu. Lasi laso abang alangli alongle ke aine ta abisi ave he. Setame voiphit setame abisi le dokok pu setame alangli laso alam keningje dam nangji ot mase bele. Kopi pulo pulote bang aso alongle nangcherai dun joike pu lake. Abisi dokok pulote lake netum alongle lo ko pu. Ladak heno Karbi Anglong CM lam ningje dam chokche ke. Lapen ke Karbi atum aphan neli kechoningri ke non pen aparai abang ke kedo pathirthip nangji, alanglitum kedo adim lo pulote ladak ke-e kesom momo aphan setame angthek dolor ason amung si alangtum che nangji. Chek, inghin, sa, kove lahai che nangpo, robor che nangpo. Lapen ke alanglitum ladak kedo setame pangthirjir pen alanglitum, pilo ho, Karbi Anglong along isi alanglitum setame lake nelongle pu kechiklang dunji aphan alanglitum isi kei mata chematha lor nangji je nelongle abang ke momo setame bang nangpathe un-elo pu la patta setame chethikvet nangji. Non pini Karbi Anglong arat atum aphu ta aphu, nokso ta nokso pu atum do. Hala council asor ta patta pipe arleng hian aphan ke. Ako penang an Karbi atum abang ke ako patta keklemji aphan ta aning hanghe. Laso apotsi aphu ta aphu, anokso ta nokso pu. Lasi hala patta keklemji atum ta ne momo ta laso alongle long cherai longthip ver nangji pulote patta chekuri nangji. Lata hala longle hemphu atum ke lake alanglitum keklem nangji angdeng lo. Lapen ke hala patta kepi nangji ke lake council asor akam lo. Setame pini council asor setame Karbi atum aphan ke patta pipe, bang keche kebe atum aphan abang ke patta pi. Lapen hala penang an Karbi atum abang ke ako patta kechiklemji ta ako aning kehanghe atum ta do. Laso apotsi ili Karbi Anglong alongle abang ke pini longle konane ketokhor dam pusitame patta nangpaklang tha pupo, hadak patta avedet. Lapu-an ke nanglongle kali ke la pupo. Lasi penang an adim abang ke alanglitum alongle cherai pidamdet setame compensation kelongle ta do-o ke lahelo. Non la tovar krong phli pon put Assam Mala lahai scheme along setame longle anongnam kechelongdunde ke lahai apotsi longle anongnam kechelongdundedetlo. Lasi neli ahin pen kechoningri ke lalo, kevangjilang an abang Karbi Anglong arat atum ta kematha chelar nangji. Ilitum Karbi atum abang ke belek adim abang ke ilitum ke, ilitum alongri longpat ke avelo, labang chematha dam pame nangji. Pen neli kematha abang ke non nelitum jongsi Karbi Anglong along chari chalom long pote nelitum ke Arunachal kedo Karbi, Sonitpur kedo Karbi, Morigaon kedo Karbi, Nagaon kedo Karbi, Manipur kedo Karbi aphan an setame Karbi Anglong along vangpet pen Karbi Anglong alongri nangcheraidun nangpo abangsi kechoningri. Pini Meghalaya along kedo atum ke alanglitum vangvedet tahai. Kopi pulo pote Meghalaya along kedo ke atum ke rengmepikpik. Alanglitum ke Sixth Schedule area alongsi alangtum dodun longlo. Halatum facility abang alangtum minta nangne. Sitame lapen badet alongri kedodun ke Karbi atum keduk kesung su dopik. Laso apotsi Karbi Anglong along penang an Karbi atum ke Karbi Anglong along vang pen ahoi adui nangcheraidun nangpo, Karbi Anglong along le nangcheraidun nangpo abangsi nelitum ke kechoningri. Pi apot ma pute non Bihar, West Bengal pen kevang atumsi Karbi Anglong along le ke nangdokhorbomlo, nangcheraidunbomlo. Lapu thela lapu te Arunachal kedo Karbi atum nangcheraidunlo. Meghalaya along kedo, Manipur along kedo, Morigaon, Sonapur along kedo Karbi atum, Sonitpur along kedo Karbi atum le Karbi Anglong along setame longle nangcheraidun pu abangsi nelitum APHLC pen abangke muluk nangchepongdun pu abangsi kechoningri kangtung. Lasi non nelitum APHLC pen keklem kedam along an setame penang an kechini atum abangke nelitum along nangcherap nangchetongdunlo. Cherap pen lote itum kemang an ta chonpon, hemprek ta kechonlo, Sixth Schedule ta ilitum kelonglo. Lalote ilitum ke mo kevangjilang an ave setame isi kejoi vandopo pusi neli ahin pen pachinilo.